Assalamualaikum, halo semuanya. Selamat datang dan selamat bergabung dalam kegiatan tutorial online mata kuliah perilaku organisasi EMBS 4207. Perkenalkan, saya Maya Sabirina Panggabean, saya tutor Universitas Terbuka. Saya mengampu mata kuliah perilaku organisasi. Rekan-rekan, Tuton adalah salah satu layanan bantuan belajar yang disediakan oleh Universitas Terbuka untuk membantu mahasiswa memahami materi mata kuliah EMBS 4207. Materi-materi yang disajikan dalam tutor ini merujuk pada buku materi pokok BMP Perilaku Organisasi atau EKMA 4158. Oleh karena itu, kalian juga harus mempelajari BMP tersebut untuk lebih memahami materi yang ada dalam tutor ini. Mata kuliah ini membahas tentang perilaku dan sifat-sifat individu, kelompok, dan organisasi. Pusat bahasan adalah pada aplikasi pengetahuan tentang perilaku manusia dalam kehidupan organisasional dan efisien dalam praktek pengelolaan sumber daya manusia. Pengetahuan tentang perilaku manusia dalam kehidupan organisasional ini memberikan acuan bagi pengembangan sumber daya manusia serta peningkatan kinerja dan produktivitas baik di tingkat individu, kelompok maupun organisasi. Setelah mempelajari mata kuliah EMBS 4207, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan tentang organisasi dan perilaku organisasi, perilaku individu, persepsi dan stres di lingkungan kerja, motivasi, dinamika kelompok, komunikasi, konflik dan negosiasi, kepemimpinan dan kekuasaan, struktur dan budaya organisasi, dan perilaku organisasi lintas budaya. Kegiatan tutor memiliki 8 sesi yang masing-masing sesi akan berlangsung selama 1 minggu, sehingga total keseluruhan sesi adalah selama 8 minggu. Setiap minggu rekan-rekan akan mendapatkan materi inisiasi, materi pengayaan, melakukan diskusi secara online. Pada minggu ketiga, kelima, dan ketujuh, rekan-rekan harus mengerjakan tugas. Perlu menjadi perhatian bahwa bobot penilaian dalam kegiatan tutor terdiri dari 1. Tugas 50%, diskusi 30%, partisipasi atau kehadiran senilai 20%. Oleh karena itu, keaktifan rekan-rekan dalam kegiatan tutor sangat diharapkan agar nilai tutor dapat berkontribusi maksimal pada nilai akhir. Tutor berkontribusi terhadap nilai akhir UAS sebesar 30% dengan catatan nilai ujian akhir minimal 30 dari skala 100. Semoga informasi yang telah disampaikan memberikan gambaran yang jelas tentang mata kuliah EMBS 4207 serta aktivitas-aktivitas yang harus mahasiswa ikuti selama tutor berlangsung. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat sore.